Zikomo tendawole bwana president wetu wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe ndi madamu Kabambe afika kuno kwa Kauma. Iyayi tikulandireni kuchokera kuno kwa Kauma mu mzinda wa Lilongwe kumene mtsogoleri wa chipani cha UTM a Dr. Dalitso Kabambe akuchititsa misonkhano yoyimayima. Malo ano ndi oyamba. Kabambe akhale ndithu akuyima malo osiyanasiyana kuchititsa misonkhano yoyimayima mu mzinda wa Lilongwe. Utenga waukulu umene afuna kupereka lero ndi utenga wokuti tiyeni tikalembetse Amalawi akalembetse kuti adzakhale ndi mwayi oponya voti pa 16 Septemba chaka chamawa. Ndiye pano pasonkhana khwimbi la wanthu kuti limve kuti kodi mtsogoleri wa chipani cha UTM wakhozera zotani. Amenepo ndithu Kabambe kunyadira ndithu ndi otsatira chipani cha UTM. Ndifotokoze pano onena kuti Kabambe adakhala mtsogoleri wa chipani cha UTM pa 17 mwezi watha omwewu pa msonkhano waukulu wa chipani cha UTM omwe udachitika makamaka ku Mzuzu. Kabambe adagonjetsa anzawo angapo kuti atenge ndithu mpando umenewu. Ndiye kuchokera tsiku limenelo Kabambe akhala akuyenda kumema wanthu kuti tiyeni tikalembetse komanso kuchipatsa moto chipani cha UTM. Takulandirana president athu Dr. Dalitso Kabambe, president wa chipani cha UTM komanso chiyembekezo cha Malawi come 2025 September. Tungulula azimayi. Mai, First Lady of the Republic of Malawi come 20 September, 16 September. Takulandirani kuno kwa Kauma mai. Pano titita vice president achipani cha UTM chigawo chino chapakati mai vice president Helen Chabunya takulandirani kuno kwa Kauma. A national director kuchipani cha UTM olemekezeka mai Mandambwe takulandirani sokuno kwa Kauma. NEC members onse amene mwafika pamalo pano imvani kuti mwalandiridwa. A regional governor athu Honorable Rashid Pili amene tinanso pompano nda director committee ya region imvani kuti mwalandiridwa. Committee ya district yakuyo kwa Kauma motsogozedwa ndi Kingsley imvani ndi committee yonse kuti mwalandiridwa. Komanso constituency governor Ajere kuti mwalandiridwa. Amayi ndi abambo mundipemphe nthawi ino ngapemphe mai Ruth Gondwe kuti atipempherere mai Ruth Gondwe.
Tikulemekezani Yehova Mungu wathu nokhala kumwamba zikomo Atate pakuti mwalola ana anu kufika malo ano nthawi ino ya mmawa. Tikulemekezani fo mwatitetezera kuyenda malo osiyanasiyana kufika malo ano. Chathu ndi chimodzi mene tapezana pano pamene tikumema anthu Jehova mu dzina lanu Yesu Khristu, pamene tinamva kuwawa ndi ife ya president wathu wa chipani cha UTM Dr. Saulos Klaus Chilima, pamene tafika pano Yehova kumema anthu kuti akale mbese Yehova kuti ambuye mutiyankhule mwapaderadera. Kotero Yehova pamene mtsogoleri wathu Dalitso Kabambe ali pamalo pano ndi neki yonse komanso ndi chipani chonse, Yehova tikupempha muyambe nafe, mukhale nafe, muyende nafe, ndipo zionetsereni nokha kuti ndinu Atate amene mumatha kuyankhula ndi kuchita. Yehova pemphera mwakudalirani. Ameni. Manja mwachauta. Your Excellency, sir, President wa chipani cha UTM komanso President come September chaka cha mawa pali mpempha apa, pali zonama apa. Zikomo kwambiri a President, mosataya nthawi mundilole ndayitane amfumu akuno kwa Kauma kuti akulandireni mu dera lawo lino. Gogo chalo mmanja mwachifumu pu. Ndibangire nesa n'umugora pano umaso kuphatikiza munthu wankulu Dr. Dalitso Kabambe amene ndi president wa UTM. Bwana tufuna tisataye nthawi fa muli ndi ntchito yambiri kuno. Poyambirira ndifuna ndikuyamikeni kufa chakwera kunonso kwa Kauma. Ndifuna ndikuwuzeni kuti you most welcome nkhani womasuka. Kuno ndikudziwa chimene mwabwerera ndikumemeza anthu akwa Kauma kuti akadule vote. Ndifuna ndikupatseni ripoti lakuti panopo tilipo mafumu 40 amene aliyense fumu iliyonse yalimbikitsa mudzi wake kudula voti ndipo adula ndithu. Bwana mundilole ndisapirire ndikuyankhula popeza zoyankhula ndi zochuluka pano, ukachulukitsa umalakwitsa. Koma Bwana Kabambe, you must welcome here to Kauma. Ndiyapatse gogo Kauma amene atiyankhule bwerana gogo Kauma amene mulipo pano. Zikomo kwambiri, ulemwanu. Tili bwanji tonse. Takulandirani olemekezeka. Mwamva kuti agogo asinyo group wa Kauma ayankhule kapena kuti alandire msonkhano uno. Iwowo akadakhala ali pano koma chifukwa cha ntchito zina. Pachifukwa chimenecho andituma ine kuti ndikulandireni. Moti imvani kuti takulandirani kuno kwathu kwa Kauma ndipo mukhale omasuka. Anthu ndi amenewa awuzeni zimene mabwerera. Ifenso ngati atsogoleri kuno kumudzi tikugwira ntchito yowauza anthu kuti akadule kapena kuti akalembetse mu mkaundula wa mavoti. Ndipo ndi ufulu wawo akuyenera kutero kuti adzasankhe mtsogoleri amene akumufuna. Anthu amenewa akuno kwa Kauma monga amene mukuoneramu, Kauma amafika mpaka na kutsidya uko. Kauma ndi dera lalikulu kwambiri. Ndipo uno anthu amene ali kuno tili ndi zambiri zimenenso tilibe tuzisowa ngati mudzi. Kubwera kwa atsogoleri ngati inu kuno kumudzi kwa ifenso ngati mafumu chimakhala chisangalalo. Mwakuti kubwera kwanu khalani wamasuka, ifenso ndife osangalala. Tithandizireni m'magawo ena amene ife tili osoweka. Chifukwa amene mumuonera Kaumamu koma tilibe kliniki kuno kwathu. Mene muonera kwa Kauma kuno tilibe community policing, tilibe. Zufunika zitsogoleri amasomphenya
amene muzibwera tithandizireni chifukwa kudera kumene anthu ake amadwaladwala kumakhala kopanda chitukuko. Kudera kumene kulibe polisi kumakhala kochuluka mbava sungakhale chitukuko. Ineyo chifukwa mawu akuti umasuwonjezerapo anandiluma chabe kuti ndikulandireni awuzeni anthu chimene mwabwerera alimbikitseni anthu akadule kapena kuti akalembetse khalani omasuka ziko mkwambiri. Atsogoleri apa ndikumati pali gogo weni tikunama gogo yankhuliratu mavuto amene president wathu adzakonze 111 ndimangofuna mumve pamene mundilole yapempha regional governor achipani cha UTM olemekezeka Rashidi Phiri lodyera ntawuni chiphaliwali musamala pamene zafika kumtunda 8 UTM mphamvu ndisapite patali nthawi ya tatenda mwambiri ule mwanu bwana pamozi ndima agogo ndisapite kutali bwana unyinji mukona pao ndisaini oti chikangawa pa ulendo osaopa osafoka ile bwana shino yanga kuti muziwe kuti 2025 wina afune asafune DK ni president wa Zambia. Bwana ndani ilipo ngati mukumva kuti chinthu china chikugendedwa baba chinthu choyipa ama chigenda kuti chife. Anakezeka ntchito yanga sindilankhula olankhula njambiri kusokoloko kuli mausi msonkhano ndiwizo stop. Bwana pamalo pano ndikulandira anthu azipani zina anthu njambiri bwana koma tingotengapo atatu anayi okha. Bwana ndikuyitana pano mayi achidyaonga amene anali aneki ku DPP azitaya. Robinson, fikani pano aku district.
muzangoti kodi amene alowawa ndi abububu tingwapase a minute maiwa anene kodi abwera bwanji ku UTEM chifukwa cha mtunda ubaba. Mai Chijaonga wani UTM ulemu wanu abwana president ndisanene mawu anthu pataliya ine ndikundidziwa ndachokeradi nali ku GBP koma ndikufuna kuuza anzanga onse chipani ndichiti kuno ndalandiridwa anthu ngati kuli chipani choonesa chikondi ndichiti musachita manyasi bwerani ifetu ngati apresident athu anachokako ndefe tinakangokhalako ife tisamisala UTM bwana pali anthu ambiri 300 amene timafuna kuti tilowe tilipo koma kufika cha nthawi koma anthu zamawa awiri anthu akwachiuzira kuti angoti bwana ndithu mukafikeko kumeneko ako tilipo bwana mwamva panonso bwana tili ndi candidate amene mashado muziwa kuti chipani ichi si chipani cha masewera. Ashado MP Mai Warren baba bwana atu tikuzula zinthu tikuzula katundu tili ndi kansala Kamulomo ali kuti kuno tili Kasi Munyare. Where's Kasi Munyare? Baba Mitondo kumasewera ya tili ndi King Sejizanja ali kuti bwana kuona tamaliza ziko mkwambiri anja pembe a VP kuti abwere pano kuti apemphe abwana baba bwana apemphe bwana kuti alankhule chinantindi chili yakapa olemekezeka vice president wanyunyuso naye tapemphe abwana kuti alankhule kunantindi siko mkabi You moto panopa tikamakalowa ifeyo mboma chaka chamawa tukukalowa ndilikasa imene anatisira malemu Dr. Saulos Chilima komana kuti mumvetsetse kuti tikuphikadi ku kitcheniku a doctor a economy ndamene ali pa chiwongolero pamene paja asibale yanga kuno kwa Kauma 1000 kwacha zona tizilephera kugula fresh muwiri akulu 1000 kwacha tizilephera kugula pakata ya sugar 1000 tizilephera kugula ndithuka wakumanirika weluka kuganyu pali nzeru tasi ena Dr. Kabambe atipulumutse chaka cha mawazi apana ine pano siningangobwera ngati vice president osasiyapo kena kake iyani ine ndazi malanga wadakhala tikusonkha
community. Anthu mudzi munakhala kusonkha. Panopa tinatsala ndi plumbing, flooring ndi zina zotero. Koma ine monga ngati vice president wa Central Region ndisiyireni plaster ndikupangireni pati pa community police. Kwinako tipitirizabe ngati pachibale pathu kumasonkha pang'ono kuti mpaka natifike kuti tizayitana president athu azatsegulire chani police unit yathu. Zamveka? Ndepanopa malingana ndi nthawi ndingoyitana anzanga Alfredo angopereka moni akati Alfredo Osaopa, osafoka, odi. Tilowe tisalowe. Jike alowe asalowe. Odi. Tizabwera bwino kuzacheza Your Excellency anthu andiano awa. Your Excellency anthu ambiri walembesa ndipo akulembesa. Ambiri wa UTM tisanapange convention tisamalembesa. Koma tangova kuti UTM ndi mtsogoleri. Komanso mtsogoleri wa amene ali ndi kuthekera ambiri walembesa. Ule mwanu Madam First Lady. Osaopa. Zino timafusa nafuso. Kamoto hii. Kuti yaonongeka. Yatonongekera pansewu. Yatifera pansewu, eti. Tingaitane nensi kuti azaikhoze? Sing'anga? Mphunzitsi wa masamu? Adokotala? Tita na ndani? Vuto la Malawi ndi chani? Economy. Tamvana twetu? Zonse zokwambita zija zagona pachani? Economy. Tita na ndani kuti azaikhoze? Oziwa economy, eti? Zina lake ndani? Nde Malawi wavuta. Tikuita na ndani kodi? Odi. Jike alowe. Yes, zuka mkwambiri. Amane onde Fred, right? Mwaona timu yathu ndi ngono. Nganga make. Abalanza ngena jaga bumatopa. Kasile na nyama taphetigwire ntchito. Abalanza kulilongwe kunoko mwatulutsa vice president wa Chizimayi. Monga siri kunjoya. Alibani chitacho cha zimenezi. Nthawi inosiyanga bwana ndi Madam First Lady chilonga nayo ngoti mwayankhula anthu anu awa. Inu tsimikizikani ndithu kuti UTM kuno ilipo mavoti mukuona osapa nda UTM. Zikomo kwambiri Your Excellency. Nditaona chipakira mwamba. Uko chipakira mwamba. UTM. Sokolo lato. 111. Ipemerere.
ipemerere iwa uko. Ndipereke ulemu oyamba kwa mafumu athu onse 40 amene mwadzakhala nafe pamalo anu. Ulemu wanu mafumu athu ndi magogo. Ndipereke ulemu kwa vice president athu, a director athu a Chinyamata, a director athu a amayi, a director athu a masankho, komanso akuluakulu onse amene achokera ku headquarters ya chipanichi, ku regional office, ku district, komanso ku constituency ndi ma area onse. Tonse tili maudindo akuchipani ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu kwa amayi ndi abambo onse, anyamata ndi asungwana amene mwabwera pamalo ano. Pali kwimbira anthu pano eti. Takunyadirani, tathokoza kwambiri kuti munabwera. Ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu kwa mayi Chijaonga ndi ena onse amene alowa chipani cha UTM lero. Zikomo kwambiri. Lero ndi pa 10 December eti. Kutanthauza kuti tangotha 6 months pamene Malemu Bien amanala vice president a dziko lino, anala president a chipani cha UTM anatisiya. Yangotha ndende 6 months. Ndiye pa ulemu wake ndimafuna tikhale ndi 1 minute silence chifukwa choti tatha 6 months. Komanso lero ni msonkhano wathu woyamba opanga mark 6 months. Chitisireni Malemu amene takhala mafumu athu mpembeni muyimirire, koma ena atonse so tingokhala du njuu kwa 1 minute yokha. Zikomo mafumu athu kozikhala pansi tsopano. Pa ground paterera atweti. Ndiye ndikati pa ground muzidi paterera. Ndikabwerezanso pa ground muzidi pachema. Tamvana eti. Koyamba paterera. Kachiwiri pachema. Tagwirizana atweti. Konso tagwirizana ukweti. Pa ground. Ndizona di pa ground pachema. Pa ground paterera. Njala yapweteka njala. Petereza anadula kwambiri Petereza. Anthu akulephera kugula Petereza. Ndiye talima zakudya zochepa, anthu ambiri zakudya alibe iya. Ena akugonera mango. Lero ndi chaka choyamba mbiri ya dziko la Malawi anthu mwadya chitetse. Chimanga chakwera mtengo kwambiri chikudula. Anthu akukanika kugula chimanga. Adimaki sikuonekanso naitseka kalekale Adimaki. Njala yavuta pa Malawi, njala yavuta. Zinthu zikukwera mtengo kwambiri zinthu. Masalale ndochepa. Kaya ife ogwira m'mashopu, kaya ogwira pakhomo lanthu, kaya ife ogwira ntchito mboma, kaya ife ogwira ntchito m'makampani, masalale ngochepa kwambiri masalale. Chonsecho zinthu zakwera mtengo kwambiri. Achinyamata achisungwana amayi ndi abambo ambiri ntchito alibe.
ntchito zavuta pa Malawi, ntchito sizikupezeka iya. Mankhwala mzipatala mulibe, zitukuko misewu yambiri yaonongeka ngati mabridge. Mavuto ngankhani pa Malawi pachema paterera. Ndiye ndikanena chinthu muziti chakwera mtengo eti. Muzingoti chakwera eti. Muzingoti chakwera eti. Chimanga. Chakudya. Chovala. Chokwera. Chilichonse. Chakwera ndi ndani. Chakwera boma la Wakanika galimoto linampata driver osadziwa kuyendetsa galimoto iya. Galimoto yakwera kudzenje, galimoto yakwera kupompo, galimoto ndiye tonse takwera kupompo ndi galimoto tonse tabanika. Mavuto tonse atidzadzira kupompo kuja tonse. Kodi pakomo mukalemba wa ntchito pakomo, ntchito ikunkanika mantani? Kodi mukolosale mukalemba munthu wa ntchito akukanika kugwira ntchito mantani? Kodi pakampane mukalemba munthu okanika ntchito mantani? Achakwera tinayika tokha pa mpando 2020, 2025 ndi watani? Ndumeneyo munthu tikamuganizirako zakutha ntchito timampatsa ntchito ija, akakanika timanchotsa pa ntchito. Amalawi chaka chamawa tili ndi ntchito yokachotsa achakwera pa mpando. Koma kuti titero tikalembetse tonse, tikalembetse za mavoti. Cholinga chaka chamawa chakwera chonse pa mpando. Chifukwa iwowa boma lawo lalephera ntchito. Boma la Chakwera lalephera ntchito zifukwa zake ndi ziwiri kapena zitatu. Cha namba 1, sakudziwa chochita. A clueless government sakudziwa chochita iya. Chachiwiri Katangale wachuluka. Katangale wachuluka mboma. Mmene ambira iwa malo mboma chaka cha 2020 ali ni nyumba imodzi, galimoto imodzi. Lero ali magalimoto mbwe, ali ndi nyumba mbwe. Amapezeka ndalama mabagi ndalama. Katangale wakula pa Malawi. Ndi chifukwa chake mavuto onse watili nawo sakudziwa chochita iya. Ndiye munthu ngati sakudziwa chochita mantani. Mantani. IUTM tukwachenjeza ameki
tuwachenjeza NRP amalawi akusinda boma chaka cha mawasa amale kumeneko. Somalemba ana mukaundula, somalemba ana mukaundula, somabwereza anthu kumalemba munthu mmodzi yekha akulembedwa kawiri. Zimenezo adziwe ameke NRP. That is criminal. Ndipo ife sidaleka choncho iya. Asaphwanye ufulu wa anthu adzavote monga mina kufunira. Komanso kuli chimashini china chake kumeneko smart matic machine. Tadzimvera mbiri yolakwika tikuwauza ameke chimene chisiku chifuna iya. Ndipo tilimbana nawo amekiwo. Masankho adzakhale free and fair molondola. Asawaphwanyira ufulu wa Malawi ya. Ife UTM tilowa mboma chaka cha mawa. Ndipo tikalowa mboma chaka cha mawa ntchito yathu yoyambirira tsiku loyamba ndikukonzanso ndondomeko za chuma zimene zalakwika dziko la Malawi lero. Ndondomeko za chuma tizazikonza tsiku loyamba lomwelo. Cholinga kuti papoita pa nthawi ndalama yakwacha zakhazikike, ndalama zakudya zakhalepo, mitengo ya zinthu idzatsike idzakhale yomverera. Popita chitsogolo tidzapanga kuti tidzeke ndalama zochuluka kumigodi, kumafakitale, komanso kuzokopa alendo ndi kuulimi ndikopanga process zinthu zolimidwa. Cholinga tidzatuluke katundu ochuluka kupita kunja kwa dziko lino. Komanso anthu ambiri adzalembedwe ntchito. Tidzaonetsetsa ifa UTM, tidzaonetsetsa chuma cha dziko tidachikonzanso chidzayambe kuyenda bwino mokomera Amalawi wonse. Chotero mitengo kukwera kwa zinthu idzakhala mbiri yakale. Masalale adzayamba kukwera chifukwa ntchito zidzachuluka zimene zidzabweretsa ndalama zochuluka ku Malawi. Tidzaonetsetsa kuti wonse ogwira ntchito masalale akuyenda bwino. Alimi fetereza tidzaonetsetsa ali pa mtengo womverera wabwino. Komanso adzathandizira misika yabwino yogulitsa katundu wawo pa mitengo yomverera yabwino. Imeneyo ndiye UTM. Komanso tidzathana ndi katangale once and for all dziko lino la Malawi. Zikomo kwambiri. Unali msonkhano ongodutsa woyimayima tisakutengereni nthawi yayitaliya chifukwa kwinanso akutidikira. Ife tasangata kuonani, ifenso mwationa eti nkhope inoyo mudzayipeza pa baloti chaka cha mawa. Muyang'anitsitse nkhope idzakhala pa baloti chaka cha mawa. Ife UTM tiwakhala pa baloti chaka cha mawa nkhope yake imeneyi. Muyionetsetse. Mukadzayiona chaka chama mukangoti chani? Mukadzayiona chaka chama mukangoti chani? Ndiye chonde tikalembetse kuti chaka cha mawa tidzavote. Ndikumemena mawu anzanga konse komwe muli mukalembetse. Tikawuza azibale athu, tikawuze makolo athu, tikawawuze ana athu, kumachalichi kwathu tiuzane, kulikonse tilifeko midzi yathu tiuzane. Anthu akalembetse kuti chaka cha mawa adzavotere chipani cha UTM chidzakonze dziko lino kukhala dziko labwino lokomera wina aliyense. Zikomo kwambiri, zikomo. Mulungu akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. UTM!
zikomo kwambiri bwana. Pa nthawi ino pakuti ziwindizo zakita zambiri. Zikomo. Apa atinyamuka kupita pamphona edi atisekera chipembero maicheni njoka. Tipemphere Atate mudzina ni mwana wa Yesu Kristu. Yehova ni Mulungu wadakufa, ni Mulungu amayankho. Yehova kansogoleleni msogolele watu kumene akupita kwina kulikonse akhale ndi zisomo zochuluka. Mulungu wanga mwayenera Father, mwayenera ulemu wanu. Kazilemekezeni noka taonani amalawi akulira pa dzina lanu Yehova. Asitireni nyimbo zawo mudzina ni mwana wa Yesu Kristu. Amen. Bwana kulikule